A hmasa in hi video zohtu nan zate cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tutan video ahcun khoika ah dah phone number kan save lai timi a si. Le mi tampi nih cun phone number save nak cu kan theih dih ko. A olte ko. Hopaoh nih kan phone ah olzaang tein kan save khawh ko. Asina belte in kan phone kan reset tikah zei ruangah dah kan phone number vialte a tlau? Le kan SIM card a thih tikah zei ruangah dah kan phone number vialte a tlau i a thar i neih le hal lengmang na hauh timi kha mi tampi nih harnak kan tonmi a si. Le khakha SIM Contract number kan save tikah a save nak kan i palh ruangah kha vialte kha kan phone ai rawk tikah kan SIM card ai rawk tikah kan phone kan reset tikah an tlau tawn i mah khakha tlau ti lo dingin kan phone ai rawk tik zongah kan phone kha mi nih an fir tik zongah kan SIM card kha ai rawk cikcek tik zongah Phone thar kan cawk tikah amah tein zeitindah mah cu number vialte kan number vialte kha kan neih khawh ṭhan lai. Mah kha kha khaka dah kan save lai timi si. Le mi tampi nih kan phone number kan hal tik hna ah kan phone ah kan save tawn. Cheukhat nih SIM card ah kan save tawn. Mah kha kha hman lo ding si. Khoika dah kan save lai kan ti a si ahcun Google account kan nei cio ko lai dah. Google account ah kan save lai. Silo hmanh ah Gmail kan neih si cun Gmail ah khan kan save ko lai. Silo hmanh ah Samsung phone hmangmi nih cun Samsung account kha kan nei lai kan i tuah lai i Samsung account ah khan tuah khawh ngah. Le mah kha hna pathum ah khan save ding an si. Si khawh ahcun kan kal lai. Hmasa bik ah phone number save kan duh si ahcun kan kan kal hna lai i kan hmeh lai. Kan hmeh lai i ka hin number cu kan ṭial ko lai. Ee, tahchunhnak ah kan hawipa nih phone number a van ka pek i a zei paoh si ah hmet phot si an si lai. Le Add to contact timi kan lut cio hna. Kan lut i ka kan hmeh lai. Add to contact hmeh. Cun create new contact timi hi kan hmeh cio ko lai dah. Ni kan hmeh lai i create new contact timi hi hmet. Khakha tu i a biapik bikmi cu mah hihi si. Mi tampi nih ka hin kan rak save tawn i phone ah kan rak save tawn. SIM card ah kan rak save tawn. Khakha kan phone number tuante a rak tlau lengmang nak kha kan phone kan reset tikah kan phone damiah nih an kan chuh tikah kan SIM card ai rawk tikah Phone number vialte a tlaunak ruang cu mah hi hna pahnih kan rak save tawn ruang khan si. Le cucaah cun hi hna pahnih cun kan save ti lai lo. Kan save nak ding a ṭha bikmi cu Google, Google account han si lai. Ka hi a ṭha bikmi si. Le ka hi nai thim lai. Ka te hin a hmeh lai dak. Hihi a nei rih lomi kan um si ahcun Google account kha nei rih lomi kan um si ahcun mah tin i tuah olzaang tein a hngah. Khakha khoika dah kan tuah lai kan ti si ahcun kan van kir ta lai. Hika hin hopoh nih kan nei cio ko lai dah. Phone thar a neimi nih cun a cawmi nih cun ka hin kan lut lai i amah te khan Google account tuahnak ding kha hong lang ko lai. Le a nei ciami kan um a si ahcun sign in kha kan hmeh ko lai. Sign in hi kan hmeh Google kan hmeh tikah kha hi ka hin hi ka hin A cungah hin ka hin kei ka tuah cang caah ka account a lang colh. Na kan tuah rih lo si ahcun a lang rih lai lo i ka te i hmeh i account kha mah le min le mah le phone number ṭial i. Le a kan halmi tete kha ṭial ahcun a khoh neih si ko. Khakha olzaang te mi si. Le tikhan kan save tikah phone number kan save tikah cun SIM card kan i thim lai lo, phone kan i thim lai lo. I kan i thim ding bikmi cu Google account kha si lai. Mah kha kan i thim thiam ahcun zeitihmanh in phone thar kan cawk tik zongah olzaang tein a thar hal ṭhan hau ti loin kan account kha Google ah khan kan sign in lai i tikhan automatic in kan phone thar ah khan kan phone number a rak tlau ciami vialte kha a rak lut ṭhan lai. Le a donghnak bik ah phone kan reset tikah midang phone zong reset kan hmang i cheukhat nih cun a van zem caan ve caan ah a thei lo deuhmi phone hna kha reset piak hna kan hmang, restart tuah piak hna kan hmang. Kha tikah khan kan phone number kha khoika dah um timi kha kan check thiam ṭung lo ahcun midang phone number vialte kan thlau piak khawh le hmanthlak vialte zong kan thlau piak khawh. Hihi kan ton lengmangmi si caah kan hawipa zong a hmanthlak vialte an rak thlau piak dih. Le kan hawinu zong a phone number vialte rak tlau i awlok rak chong tuk. Khakha ka thiam a timi nih an rak reset piak i cheukhat nih an rak deh piak hna i an sinah cun chim ngam lai lo. Na belte in midang sinah cun an zai tawn. Khakha mi phone na tongh tikah zeitindah an phone hi a sining si, mi phone hi reset piak ning law zeitindah a tlau dingmi zei le zeidah an si, zei account dah ka thlau piak hnga timi kha ruat hmasa loin mi phone kha reset tuah lo ding si, restart zong tuah piak lo ding si. Khakha kan theih cio lai nak hnga i ralrinnak ah keimah saduhthah te ka van chap bia kha si. Le kan i fian lo deuhmi um si ahcun comment zong ah khan ṭha tein i hal khawh si. Zeitik caan paoh ah kan theih lo nak tete um si ahcun kan si khawh tawk tein bawm dingin kan i zuam lai. Lunglawmhnak tampi ka ngei.